Palun. Tere päevast, daamid ja härrad! Mina olen siis Martin Jakobson sihtasutusest Innovest ja igapäevaselt tegelen e-hindamise valdkonnaga. Ja täna siis viime sihtasutus Innove ja Haridusinfotehnoloogia sihtasutusega koostöös läbi seminari, kus tutvustame eksamite infosüsteemi või lühidalt EISI kasutamist. Ja seda siis praeguse kaugtöö tegemise võtmes. Ja täna siis minuga koos lisaks Laurale, kes ennast tutvustas, ka minu hea kolleeg Anastasia Šipova Innovest, kes siis koondab teie poolt tulevad küsimused chatis kokku ja edastab siis nüüd vastamiseks, et kui ma hakkan teiega ekraani jagama, siis ma samal ajal tegelikult ei näe seda chati akent ja ei saa neile kohe operatiivselt vastata. Ehk siis Anastasia edastab nüüd mulle ja siis vaatame, kas vastame kohe jooksvalt, kui see sobib hetke arutelu teemasse või siis planeeritud on ka jätta siis webinaari lõppu 10 minutit, kus saame teie küsimustele vastata. Ja ega pikalt ei hakkagi sisse juhatama, et läheme kohe asja juurde, et kuna nagu Laura mainis, siis koormus on süsteemile suur, siis me omavahel leppisime kokku, et ma lülitan selle veebikaamera esitluse ajaks välja, et süsteemi natuke koormuse ees säästa, vasti sellest on abi. Ja infoks võib-olla veel nii palju, et kui tekib mingi tõrkeid, siis kindlasti lähiajal selle sama webinari salvestus on leitav enne mainitud nii Hitsa kodulehelt, samuti ka Innove kodulehelt ja kindlasti siis saab hiljem ka need kohad, kui peaks pikemaid tõrkeid tekima üle vaadata. Ja siis võib-olla ka enda kolleegide tuttavatega jagada, kes täna ei saanud siin webinaril osaleda. Aga lülitan nüüd kaamera välja ja hakkame vaikselt ei siis vaatama. Mis läks? Nüüd on väljas. Ütlen veel nii palju ka, et võite ise samal ajal EISIS kaasa proovida neid samu lahendusi ja ise neid samme ka läbi teha, siis on kindlasti lihtsam neid hiljem ka mäletada, kui te hakkate reaalselt neid rakendama. Aga jagan nüüd enda ekraani. On seda browseri akent. Ka ei on. Nii, esimese sammuna loomulikult tuleks siis minna EISI kodulehele, milleks on eis.ekk.edu.ee ja kaldkriips EIS. See kaldkriips EIS laiendiga versioon on siis õpilastele ja õpetajatele mõeldud versioon, kus teie siis saate kõikidele materjalidele ligi. Enne veel, kui vaatame, kuidas süsteemi sisse logida, tutvume selle avalehega natukene. Et avalehel tuleks alati välja kõige olulisem info, mis parajasti EISIS toimumas on. Ja praegu siis on siin välja toodud esimese asjana kasutajatoe kontaktid. Et kui teil tekib mingid
küsimusi, siis kõige kiiremini saate nendele vastuseid pöördudes toimepoole, kas siis telefoni teel või e-mailiks. Siis on välja toodud siin mõnede asjaosaliste kontaktid, et kui teil on spetsiifilisemaid kaebusi küsimusi, siis on siin ka EISI toote omaniku Anastasia Vroonina kontaktandmed ja siis Innove poolse e-testide valdkonnajuhi Hele Luki-Lukini kontaktid. Anastasia ja Hele on ka kindlasti nõus teie tegemistest toetama. Samamoodi tegelikult, kui te kirjutate kasutaja toele ja kasutaja tugi ise nendele küsimustele, kas vastata ei oska või ei ole päris õige inimene seal momentil vastama, siis suunavad edasi teie tegemist küsimused ja mured õigetesse kohtadesse. Mõned lingid siin veel. Siin on korduma kippuvad küsimused. Ja korduma kippuvad küsimused viivad siis teid HITSA kodulehele, kus on praeguse eriolukorra tingimustes väga, väga palju materjali välja toodud. Jõuate siia ka samamoodi, kui lähete lihtsalt hitsa.ee ja siis üleval siin on e-õppe korduma kippuvad küsimused. Ja siit leiate infot tulevaste seminaride kohta, siit leiate infot juba olnud tutvustuste kohta, kindlasti nõuandeid, artikleid, kõike muud. Ja see leht on ka siis samamoodi kättesaadav vene keeles, klõpsates siin vasakul pool. Ilmub venekeelne info samamoodi. Ja võib-olla infoks veel nii palju, et sarnane seminar, nagu toimub praegu, toimus eelmise nädala lõpus ka venekeeles, et see venekeelse webinari salvestus on siis ka samuti varsti kätte saada. Kindlasti, kui teil on venekeelseid kolleege tuttavaid, siis võite nendega seda linki jagada, et mugavam on ikkagi saada infot keeles, mis on teile endale suupärase. Aga tulles tagasi EISI juurde, siis siin on veel kindlasti olemas juhendid õpetajatele õpilastele, et kirjalik juhendid samamoodi võib sealt vaadata infot, kui jääte mingis osas jänni. Ülesannete kasutamise juhendid on seal olemas, seal on EISI kasutamise juhendid olemas, et konsulteerite nendega, kui tekivad küsimused. Aga lähme siis edasi juba EISI sisse. EISI sisse logimiseks on üleval paremal nurgas nupp. Praegu on siin kõrval kirjas, et EISIS on autentimatu kasutaja. See tähendab seda, et ma ei ole sisse loginud. Kui ma lähen sisse logimise lehele, siis mulle pakutakse päris mitu võimalust, kuidas sisse logida. Praegu vaatame siis seda, kuidas õpetaja ise võiks sisse logida. Hiljem natuke tutvustan ka neid võimalusi, kui logiks sisse õpilane ja mida siis õpilane näeb ja millised võimalused on tal sisse loginud. Ja praegu on erinevad variandid. On olemas Harridee. Harridee on siis õpilastele mõeldud selline üldine sisse logimissüsteem, mis võimaldab ühe kontoga sisse logida erinevatesse keskkondadesse. Minu teada on sellega liitunud päris enamus Eesti keskkondi, näiteks e-kool, Studium, Õpik, ka EIS on selles süsteemis sees, et kui õpilasel on olemas see kasutaja, siis ID kaudu sinna sisse logida.
Siis on kindlasti vanematele õpilastele sobilik ja õpetajatele sobilik Smart-ID rakenduse kaudu. Smart-ID siis saate enda telefoni laadida ja see kaudu sisse logida. Ja kolmas variant on siis pedagoogidel sisse logimiseks kas ID-kaardi kasutamine või mobiil-ID kasutamine. Et selleks siis siia klõpsata. Tean, et osadel õpetajatel on mingist ajast säilinud ka veel kasutajatunnus ja parool, et võite ka seda kasutada, minu teada enam neid ei väljasta. Mina ise login sisse, meil on loodud selline libakonto, kuna isikuandmeid raske sellises webinaris varjata. Libakonto, millega mina siis sisse login parooli kasutades. Esimese asjana, kui ma sisse login, siis ma näen siin nurgas, peaks ilmuma teie enda nimi ja siis kool. Kui te töötate mitmes koolis, siis sellele koolile küpsate, te saate seda vahetada. Et miks see oluline on, et te vahetate, parajasti see kool, mida nurgas näidatakse, selle kooli õpilasi ja nende tulemusi te ka näete. Samamoodi, kui te olete sisse loginud, on teil võimalik siit parooli enda muuta. Logisite sisse parooliga õpilastel samamoodi, aga õpilastest on natuke hiljem. Ja täna siis me keskendume siin ei siis peamiselt selle minu töölaua funktsionaalsuse kasutamisele. Mõne sõna mainin ka avalikke ülesandeid. Avalikke ülesanded siis on kõik ülesanded põhimõtteliselt, mida ei siis praegu võimalik kasutada. Siin on erinevate nii-öelda võimalustega ülesanded selles osas, et need ülesanded, mida mina täna teile testin, need on enamasti siis pedagoogide kasutamiseks. See tähendab, et kui te logite sisse, te näete mingid asju, te näete, et teie kool siin ilmub, siis te näete oluliselt rohkem asju, kui näeb näiteks õpilane või lapsevanem. Et see funktsionaalsus iseenesest juba minu töölaua funktsionaalsus ei ilmu teile isegi siis, kui te ei ole pedagoog. Et avalikud ülesanded, siin on ka ülesanded, mida näevad õpilased ise, näevad ka lapsevanemad. Aga kui me lähme minu töölauale, ka siin on nimetus õpetaja töölaual, siis mida me siin näeme? Põhimõtteliselt on see ekraan jagatud kolmeks. Vasakul pool me näeme sellist otsingu moodulit. Keskel on selline töökogumik, kus me saame siis ise endale välja valitud testid ja ülesanded koondada. Ja paremal pool on siis selline ülevaatepaan, me saame luua enda õpilaste grupid, kuhu ilmuvad ka need testid ja ülesannete kundid, millet me kokku paneme, aga sellest juba siis natuke hiljem, kui sinna midagi ilmub. Korraks kontrollin, kas tekib küsimus. Ei ole. Siis jätkame. Vaatame siis kõigepealt seda otsingu osa. Siin on kolm valikut, kas ülesanded, testid või detailotsing. Ülesannete all me näeme sellised kaustasid. Need kaustad on tegelikult loodud e-kohud, mis siis tähendab seda, et tegemist on ülesannete kogudega, kus on minimaalselt 20 ülesannet.
Enamasti on seal küll rohkem. Iga selle kausta sees on päris suur hulk ülesandeid. Kui me võtame näiteks siin eesti keele kogu, siin on 20 ülesannet, aga kui me otsingust vaatame näiteks bioloogiat, siin on kättesaadav 4 e-kogu ja igas näiteks esimeses kogus on 32 ülesannet kättesaadav. Sellest lõpsame, siis nad ka avanevad. Iga õpetaja saab siit otsida enda aine järgi, näiteks võtame loodusõpetuse. Siin näiteks on kättesaadav 8. Kogud on enamasti teemapõhised. Keeltes on ka selliste osaoskuste ja keeletasemete jaotamine. Et kui te soovite saada täpsemat infot, mis üldse siin Eestis nii-öelda e-kogud kätte saadav on, siis soovitan teile minna Innove kodulehele. Et kõige lihtsam on minna lehele www.innove.ee ja / digi. Siis te jõuate kohe Innove digi rubriiki. Ja infot siis e-kogude kohta leiate siis siit vasakult poolt valides e-kogu. Tutvustan pisut ka, mis siin täpsemalt leitav on. Siin on üldiselt ülevaade sellest, et mis need e-kogud üldse on. Siin on ka näiteks videotutvustus, siin on juhendid, siin on mõningad voldikud, kui teil on täpsemalt soovi selle kohta lugeda. Ja siis on avatud natuke kahte teemat, e-ülesanded üldiselt, et millised nad on. Välja on toodud, et enamik ülesanded on arvutatavad, see tähendab, et pärast seda, kui õpilane on lahendanud, on tal võimalik kohe näha tulemust. Siis diagnostilised testid. Enamuste kogude juures on kättesaadavad ka diagnostilised testid. Diagnostilised testid on siis sellised testid, mis ühe teema või osaoskuse või alateema raames siis otsivad lünki õpilaste teadmist. Tähendab, et need on kasutatavad siis erinevatel aegadel, näiteks enne teema õpetamisega alustamist, et teada saada palju õpilased üldse nii-öelda sellest teemast juba teavad, palju nad on ja mil määral omandanud parem õpitud õpitulemusi, mis sama teema kohta käivad, milline on kohati ka nende silmaring selle teema raames ja siis sellele tuginedes planeerida edasisi tegevusi. Ja see on eriti kasulik, kui te ei tunne, näiteks enda õpilasi väga hästi olete saanud uue klassi, teil on tulnud uusi õpilasi juurde, kelle teadmistega te nii väga ei ole kursis. Aga samas ka miks mitte pärast pikemat pausi, näiteks pärast suvepuhkust, et saada ülevaadet sellest, mis õpilased teavad. Ja nad on veel huvitavad sellist õppimist toetavad testid selles osas, et ei anta ei numbrilist ega protsendilist tagasisidet, kõik tagasisid sõnale. Õpilane saab sõnalist tagasisidet selle kohta, mida ta siis testi raames teadis hästi, mida mitte. Ja õpetajale samamoodi koondatakse siis tagasisidet sõnaliste tagasisidet. Ta näeb seda esiteks, mida õpilased vastasid, ta näeb ka seda, et tagasisidet, millistele õpilased ainult. Ja kindlasti selleks, et saada head ülevaadet, milline materjal üldse Eestis sisaldub, on siin ka olemas selline koondtabelid selle kohta. Et ei soovi esimese asja nukma Eestis hakata tutvuma, võite tutvuma Innove kodulehel. Et siin ikooni peal klõpsates avaneb teile siis tabel sellest, et millised on erinevates ainetes kogud, kui palju erinevaid ülesandeid sealt leida
millise teema kohta on olemas ka momendil diagnostiline test ning punktiline maht, sest tegelikult see ülesannete arv alati ei anna väga head ülevaadet sellest, et kui suure mahuga tegelikult üks kogu on, sest et ülesannet võib olla alustades ühest punktist kuni mitmekümne välja. Aga meil on päris palju selliseid kontekstipõhiseid kompleksülesandeid, mida õpilane võibki tegelikult lahendada pool tundi. Seal on palju alaküsimusi, ala probleemi lahendamist nõudvaid küsimusi. Näen, et siin on ka mõned küsimused tulnud selle kohta, et ei näe, seda minu töölaua funktsiooni. Tõenäoliselt siis on tegemist sellega, et kaks varianti, kas te ei ole ehises märgitud pedagoogid, tähendab seda, et te ei näe ka siin nurgas tegelikult enda kohta kooli. Kui te seda kooli ei näe, siis põhimõtteliselt ehis võtab oma andmed ehisest ja te peate olema ehises pedagoogiks märgitud. Ehises pedagoogis ei ole märgitud, siis on kaks võimalust. Pöördute oma kooli EISI administraatori poole, kes tegeleb sellega, või EISI administraatori poole. Või siis, kui te ei olegi tegelikult formaalselt õpetaja, siis momendil teil ei ole ka võimalik seda funktsionaalsust kasutada. Oli ka küsimus täiendamise kohta ja matemaatika kohta spetsiifilisemalt, et praegu sellel aastal on plaanis matemaatikasse sinna teste juurde saada ja aasta lõpuks peaksid mõned testid valmima. Diagnostilisi teste ilmub juurde ka ilmselt teistes valdkondades eesti keel teise keelena, sotsiaalvaldkond, vene keel emakeelena. Praegu need valdkonnad, kus on planeeritud. Ja võib-olla infoks veel nii palju, et tegemist nende e-kogude puhul on siis Euroopa Sotsiaalfondist rahastatud projektiga ja eks see on mõned aastat kestnud, kindlasti ta kestab edasi, aga eks need mahud võib-olla lähiaastat enam nii suured ei saa olema ja aga eks see info ka tegelikult Nove kodulehelt jookseb, et mis parajasti kurde siis tehtud. Aga jätkame. Kuidas siis õpetaja neid ülesandeid kasutada saab? Võtame näiteks loodusõpetus sinu tahti. Valime kogu näiteks Läänemeri. Ja kui me teeme need ülesanded lahti, siis see on kaks võimalust, kuidas neid endale kasutateks valida. Kui te olete juba kursis sellega, et mis iga selle ID ja pealkirja taga peitub, siis on lihtsalt võimalik sellest ülesandest kinni võtta ja lohistada ta siia järgmisesse punkti. Teeme seda paar korda. Näiteks kaks ülesannet. Te teate, mis on need sisu, te soovite, et te õpilased lahendaksid, olete nad välja valinud. Kui te olete uuem kasutaja, te ei tea veel täpselt, et mis selle ülesande sisu on,
soovite neid läbi lahendada, siis avades esimese ülesande, saate te seda ise teha. See on selline pikem ülesanne, kus on salaküsimus. Saate ise neid lahendada, mis on sisu. Olete midagi ära vastanud, ei olete ülesande ära lahendanud, võite lahendada õigesti, valesti, kuidas soovite. Saate koheselt kontrollida ka enda vastuseid. Enda vastuseid näitab ta teil kohe siin. See oli üks täiesti juhuslikult õigesti, üks valesti. Saate vaadata ka siis õigeid vastuseid kohe tervikuna. Et millised ülesanded tulevad kohe koos õigete vastustega. Ja me selle paneme. Siis teil on pärast lahendamist mitu valiku. Üks valik on, et kui te see ülesanne meeldis, saate siit kohe nuppu alt selle endale töökogu lisada. Ja teil on võimalik ka siit pöörduda tagasi töölauale, kui te ei soovi enam lahendada. Aga kui te soovite veel kord lahendada, siis saate ka veel korra lahendada lihtsalt värskendades. Tutvustan ka natuke seda, et millist infot üldse ülesande juures te näete. Te näete, kui te avate selle, et mis on õppeaine, mis on kooliaste, mis on siis alateema, kui ülesanne läheb, kes on ülesande autor. Ja siin on ka selline rida nagu kvaliteedi märk, et need ülesanded tegelikult pidaks Innovele koostanud EISI süsteemiga teised partnerid, näiteks Eesti Keele Instituut. Siit näete ära siis, kes on selle koostanud. Ja kui te klõpsate siia märkuste nupule, siis te näete, et milliseid õpitulemusi erinevad küsimused mõõdavad. Siin siis kõik küsimused mõõdavad samad õpitulemust. Siin paremal pool te näete, on keelevalik, et kõik ülesanded on kättesaadavad nii eesti kui vene keeleselt. Venekeelse teega siis võite ka neile soovitada, et kõik ülesanded on mõlemas keeles kätte saadavad. Välja arvatud siis võõrkeelt ülesanded, mis on originaalkeele. Ja siin näeme ka, et millised on maksimumpunktid, mis selle ülesandest on võimalik saada. Ja kui me nüüd lähme töölauale tagasi, siis näeme, et see sama kliima erinevuste ülesanne on siia lauale tekinud. Ja tegelikult teil on ka võimalik, kui te niimoodi järjest tahate ülesandeid läbi lahendada, siis liikuda üsna kergesti töölaua ja ülesannete vahel. Siin teistel paanidel samamoodi te saate siis tegelikult lisada ka selle diagnostilise testi siia. Te soovite, et näiteks õpilane lahendaks läbi diagnostilise testi ja siis hakkaks lahendama ülesandeid võimalik. Küll aga ei saa testi ja ülesandeid ühte testi kokku panna. Sama ka kohe näitan. Lihtsalt tutvustan, mis on siin veel kättesaadav. Testide paanilt leiate erinevad testid. Te võite ainult diagnostilisi teste otsida, aga siin on ka näiteks mõned tasemetööd kättesaadavad, näiteks vene keele tasemetööd ja päris mitmed versioonid olema matemaatika varasemate aastate tasemetööd tasutud. Ja kui te olete juba selline vilunum kasutaja, siis kindlasti on siin kättesaadavad ka IP-järgi otsing, detailotsingus, kui tahate veel detailsemalt otsida alateemade teemade järgi,
keele järgi, aga ka ülesande tüüpide järgi, et siin kasutatakse päris palju erinevaid ülesande tüüpe, siis Eestis olemas on, et ka selle järgi saate otsida. Aga vaatame siis edasi, et kui me oleme endale ütleme siit kolm ülesannet välja valinud, mida me siis nendega teha saame. Siin paremal on siis nupp lisa õpilaste jagamine. Siia peale klõpsame, siis me saame valida need ülesanded, mida me soovime õpilasega jagada. Variant on ka, et teil on siin töökogumikus hästi palju ülesanded. Iga kord te saate siis valida, mis te parajasti soovite õpilastega jagada. Ja siis teil on kaks valikut, kas saada lahenduseks testina või ülesanne. Et vahe siis on selles, et kui te suunate õpilastele lahenduseks ülesannetena, siis õpilased saavad neid lahendada ükskõik mitu korda. Et ta lihtsalt võtab ühe ülesande kaupa, hakkab lahendama ja kui ta soovib uuesti lahendada, siis ta saab seda. Testina klassikaliselt on antud ette test, õpilane seda siis lahendab ühe korra, kinnitab ära ja siis ta saab selle kogu testi kohta, õpetab siis kogu testi kohta samamoodi tulemuse. Aga vaatame siis, valisin need kolm ülesannet välja ja alustame siis selleks, et on ülesannetena. Ilmub selline töökirjelduse leht. Kõigepealt siis tuleb panna sellele nimi. Paneme ülesanded. Siis valime õppeaine. Ja siis on meil siin järgmised võimalused. Et me saame panna õpilasele selle ajapiirangu, et kui kaua ta tohib seda lahendada, näiteks kui me soovime panna pool tundi, see formaat on siin kõrval kaantud, et tund, minut, et 30 minutit näiteks on aega. Kui te soovite piirata kuupäeva, näiteks soovite, et õpilased lahendaks selle tänase päeva jooksul. Te saate panna, et 30 märts tähendab seda, et õpilane saab seda lahendada tänase jooksul. Siis on siin võimalus ka välja lülitada, et õpilane näeks pärast lahendamist oma tulemusi või et arvuti hinnatav osa tulemustest näidatakse kohe peale sooritamist. Tähendab seda, et õpilane ei näe siis seda õigete vastuste funktsionaalsust, mida me ennist vaatasime, või siis ta ei näe seda tulemust, mis ta sai. Mõnikord see on kasulik, oleneb, mis eesmärgiga suunate lihtsalt harjutada, siis võib-olla ei ole mõttekas tulemusi ja vastuseid välja lülitada. Kui te planeerite seda hinnata või testid, teha nii öelda, siis võib-olla kohati on see mõistlik. See on teie enda otsustada. Aga kui te olete need valikud ära teinud, siis te saate selle testi salvestada ja töö salvestada. Ja salvestatud ta on. Kui te soovite seda jagada, näiteks enda projekti, siis on siin ka selline lisaõpetaja funktsionaalsus. Sisse on enda kolleegi kas eesnime, perekonnanime või isikukoodi mõlemat ei ole tarvis ja leiatud süsteemist üles ja jagatud maaga. Nii, millised võimalused siin veel on? Me saame uuesti üle vaadata töö siis. Näiteks me panime praegu kolm ülesannet, näidates veel mitu palli see on. Mõtlete veel kaua see võiks õpilastel võtta. Võimaluse vajaduse korra saate seda lisada või ülesande, et ei vähemaks võtta ristikesel kirjusates. Ja proovime ka, võtame ülesande ära. Nii ongi. Ja muuta saab, kui te muuda klõpsat, saate veel lisada siia õpilastel vändeid. Näiteks käske. Või siis näiteks ülesannete järjekorda saab samamoodi. Ja kui te olete siin muudatud, kui teil on huvi see ära teinud, siis saate
saate vaadata ka testi eelvaadet , siis on see heas põhimõtteliselt õpilane näeb . ja nüüd siis , kuidas te saate õpilasi siia juurde lisada ? õpilaste lisamine käib sellelt nimekirja sahtlilt . võimalusi on mitu . Te olite ennist töölaual loonud õpilaste rühma , siis need ilmuvad siia . õpilaste rühmasid siis saab samamoodi siit paremalt poolt luua . vajutate loo uus rühm , saate uue rühma , panete nimetuse , ma ei tea , näiteks 8. B-klass . ja siis samamoodi on teil võimalik siia , kui te olete koolis pedagoog , kõige kergemini on teil lisada EHIS-est . ehk siis teile kuvatakse teie kool , te valite selle 8. klassi ja isegi süsteem on nii hea , et kui te panete siia tähe B ja otsite , siis teil peaks klassi nimekiri siia ilmuma . kuna minul on praegu selline fiktiivne kool , kus õpilasi ei ole , siis praegu teda siia ei ilmu . Veel on võimalik lisada failist . selleks on siis vaja luua isikukoodidega selline Notepadi fail , kus on ainult isikukood . mul on see praegu loodud . Kui ma otsin end töölaualt , siis ma leian isikukoodi faili ja kui ma selle siia üles laen , salvestan , siis mulle ilmus siia neli välja mõeldud õpilast , kelle ma ka siis ise olen Rasmus Raba nimel . ja nüüd , kui me lähme siia tagasi , valime nimekirja , siis vaatakse siin see 8. B-klass . siit on teil võimalik , kuna kõik ülesanded , mida ma valisin , on mõlemas keeles , siis on võimalik valida , mis keeles soovite seda lahendada . Te saate ka niimoodi , et te panete näiteks 2 õpilast , nemad lahendavad vene keeles . ja kui te valite uuesti selle rühma , siis saate panna , et need ülejäänud 2 näiteks . ja siis meil ilmub siia neli õpilast . ja kui te olete selle töö juures need õpilased lisanud , siis tegelikult õpilastele see ka ilmub . see ajaliselt teie poolt piiratud ei olnud . ja siin läbiviimise sakki all teete siia ette linnukesi . Te saate näha täiendavat informatsiooni , saate siit veel sooritajat lisada . aga vaatame korra siis , mida see õpilane näeb . selleks testide sooritamine , kuna ma suunasin ka iseendale ja ma näen praegu , et see webinar üles ilmunud on . kui ma selle avan , siis ma näengi täpselt sellist pilti nagu eelvaates ja siis ma saan hakata ühe ülesande kaupa lahendama . ja praegu ma olen siin vene keeles suunatud endale ja teeme need klikid ära . külged siia erinevate mere piirkondade peale ja näiteks salvestame praegu ära . näen , et esimese asjana , et ma ei saanud ühtegi punkti . vastused , mis ma andsin , olid valed . ma õpilasena saan vaadata õigeid vastuseid või saan kohe uuesti proovida või kui ma lähen tagasi nupule , siis ma näen ka seda , et ülesanne on lahendatud , minu tulemus oli 0% praegu . või ma võin näiteks võtta teise ülesande , soovin rohkem seda praegu lahendada . ja mis siis muutub õpetaja vaates see , et kui me enda seda töölauda värskendame , siis meil on ilmunud siia sama test , mille me olime kokku pannud , saame seda uuesti siit õpetaja vaates avada . ja saame tegelikult vaadata ka tulemusi . ja praegu
näen , et mina ise , kes ma olin Rasmus Raba , lahendas esimest ülesannet , sai 0 punkti . aga teine õpilane , Kaarel , on ka juba hakanud lahendama . tema on saanud esimesest ülesandest 3 punkti ja siin vaadatakse ka siis kogu skoor . ja tema nimele klõpsates me siis tegelikult näeme ka veel lisaandmeid . ehk siis mitu korda ta on seda ühte ülesannet lahendanud , mis on viimase lahenduse tulemus ja kaua ta siis reaalselt seda ülesannet seal lahendas . kasulik nii kord näha , kas õpilane reaalselt pingutas või ta kiirelt seal midagi klõpsis ja läks edasi . ja selle kasutades siis seda klikkamist siia ülesande nimetuse peale me näeme ka tegelikult , mida ta siis vastas . et kus tal need vead olid ka ülesande kaupa . nii . aga minnes siia testi juurde tagasi , siis tegelikult see ongi peamine , mis suunata õpilasele ülesande , üksikülesannete lahendamiseks , siis see käib . kui nüüd nende ülesannete hulgas on ülesandeid , mis ei ole arvuti hinnatavad , siis teile ilmub ka siia üles riba peale hindamise sakk ja selleks , et õpilased saaksid enda lõpptulemuse , te peate hindama ära siis nende vastused . nii , vaatame nüüd siis , kuidas suunata õpilastele ülesandeid testima . võtame need ülesanded ära , võtame teise õppeaine . ja siis valime sealt välja mõned ülesanded ja neid lahendame . meil on olemas ka üldõpetuse ülesanded , mis on siis esimesele kooliastmele mõeldud 3 ainet lõimivad eesti keelt , matemaatikat ja loodusõpetust lõimivad ülesannete kogud , mille läbivaks temaatikaks on siis loodus , erinevate loodusteemade peale loodud ülesanded . valime siit näiteks jälle 3 ülesannet välja ja samamoodi siis lisame õpilastele lahendajateks , valime need 3 tükki ja saadame lahendajate testina . väga palju see ei erine , aga siin on mõned asjad , mida silmas pidada jälle . paneme sellele nimetuse , paneme webinari test . aineks siis valime , mis praegu õpetus . ärme praegu piirame neid aegasid ja salvestame . siin nüüd vaade on natukene teistsugune , kui me lähme testi juurde , aga funktsionaalsus on sama , et saate ülesandeid lisada , vähemaks võtta , järjekorda  ja siin siis eelvaade samamoodi ilmub , et kuidas siis õpilasele test ka kuvata . et siin peab siis valima , milline on samasugune pilt klassile . ja saate ka siin eelvaates ise seda lahendada . ja samamoodi , siit lehelt praegu , samamoodi siis saate suunata kas enda õpilaste rühmale , võite kohe EHIS-est valida sellesama õpilaste rühma , mida soovite . A-klass , see on küll esimene A-klass . ja siis teile ilmub need õpilased . minul oli praegu see nimekiri , need samad õpilased siia , nad saaksid hakata lahendama . mis nüüd erineb nende testide puhul , on see , et isegi kui te ei ole pannud ajalist piirangut , siis õpilastele kohe see test edasi ei suunata . näete , siin on olek , on , et õpilased on testile registreeritud . selleks , et lubada õpilastel seda testi alustada , on siin nupp luba kohe alustada .
seda vajutada ka sellisel juhul, kui te soovite, et kõik need õpilased, keda te siia juurde lisate, saaks kohe enda vaates seda testi näha. Kui te seda ei soovi, siis läbiviimise vaates on võimalik ka ühe kaupa õpilastel lubada alustada. Näiteks ma saan kolmel esimesel alustada. Ja siis siin on nupp alustada. Ja näete nüüd see staatus siin muutus, et kolm õpilast on staatusega alustamata ja ühel on registreeritud. Tähendab seda, et temal ei ole veel lubatud. Ja kui nüüd need õpilased peaks hakkama lahendama, siis need staatused siin muutuvad, et kas on pooleli või lõpetud. Et kui mõni õpilane näiteks kogemata vajutas nuppu, et lõpeta test, aga tegelikult tal oli veel pooleli, siis teil on võimalik siit samast läbiviimisakjalt test talle uuesti avada. Samamoodi on teil võimalik tema eest see test lõpetada. Näiteks enda eest, raba eest siis lõpetada testi. Näiteks ta puudus või temale ette määratud aeg see läbi. Saate tema eest lõpetada, aga kui kogemata ta näiteks pani selle kinni ja test oli lõpetatud, saate avada. Ja samamoodi siin tegelikult on siis ka olemas tulemuste sakk, kus te saate õpilaste kaupa vaadata testi tulemusi. Siin siis kuvatakse koond tulemus ja kaua see siis selle õpilaste jaoks aega võttis. Ja siin on ka olemas selline punktide kaupa või ülesannete kaupa, et saate näha, et millistes ülesannetes siis olid õpilastel paremad tulemused. Ja tegelikult on siis ka võimalus selline koondtabel, kus on siis veel detailsemalt välja toodud see, et millistes lünkades või millistes ülesannete erinevates osades õpilastel tead on. Aeg natukene on. Räägime siis ka sellest, et kuidas meil on tulnud ka küsimus vahepeal luulet, et miks see ilmu koostatud ülesandele alla saaki juba alustada, et see on jah tõesti, et enamasti suuname ikkagi, kui õpilane saab ükskõik kui mitu korda seda lahendada, siis ei ole oluline seda alustamise aega piirata, et saate alustamise aega piirata näiteks ka päevaliselt, et ei soovi. Saate selle ülesanded parem valmis panna ja näiteks, et ülehomsest saavad sinna juurde liikuda. Aga jah, ei peetud vajalikuks seda alustamise lubamist. Sest eesmärk tõesti on enamasti harjutada. Aga mida näeb siis õpilane ja kuidas saab õpilane sisse logida? Nagu näiteks juba ennist, et mina õpilase rollina saan valida testi sooritamine ja sooritamine, siin ma näen kõike, mida mulle on suunatud. Samamoodi ma näen seda tegelikult A-lehel, kohe siia olulise infokasti alla ilmub, et mul on mingid asjad lahendamiseks suunatud. Üks test, siis siin klõpsates ma tegelikult jõuan siin samma sooritamise kohta ja saan siis ilasene siit valida ja lahendama hakata. Ja õpilastele siis sisse logimiseks lisaks Harri-ID-le ja Smart-ID-le ja ka vanemate õpilaste kindlasti ID-kaardi ja mobiil-ID lisaks on olemas siis selline võimalus, et enam väga paljudele koolidele ma tean, on kooli eesiadministraator loonud õpilastele paroolid. Ja kui õpilane logib siia sisse, siis talle tegelikult visatakse alguses ette kohe leht, saab
algul selle keerulise nii-öelda numbrite ja tähtede kombinatsiooni endale sobivaks parooliks muuta, seda edaspidi siis kasutada. Kui teie koolis seda tehtud ei ole, siis te saate kindlasti enda kas haridusteenuse või kes iganes teie koolis EISI eest vastutab, mal paluda seda teha. Kui nüüd tõesti ei ole see võimalik, siis on tegelikult ka iga selle testi juures, et lähete töölaualt sinna testi juurde tagasi, on iga testi juures läbiviimise sakis võimalik luua teil selle konkreetse testi jaoks paroolid. Siin on testi paroolid, millele siis klõpsates saate siis nendele õpilastele testi paroolid omistada. Testi paroolid tulevad üsna keerulised, aga te saate need edastada ja lihtsa veerimis-kleepimismeetodiga saavad isikukoodi ja seda parooli kasutada süsteemi sisse logida. Selle miinuseks on jah nüüd see ainult, et kui nad seda parooli kasutavad, siis nad tõesti näevad ainult seda testi või seda ülesannete hulka, mida te talle suunasite. Et see kehtib ainult ühe selle testi kohta. Et kindlasti see on tülikas, kui te plaanite kasutada rohkem ühte testi. Kindlasti lisaks ülesannetest kokkupanemise on võimalik ka läbi töölaua suunata kõiki siis neid diagnostilisi teste, tasemetöid, tasemetöö samamoodi panete see töö kokkupikku ja lisa õpilastele jagamise valite selle töö ja siis juba saadate lahendamiseks. Saate valida siin nimetuse ajavahemikku talvestada ja samamoodi siis õpilased sinna juurde lisada. Siin on küsimus tulnud Andreselt, et kas on võimalik, et õpetaja saaks antud platformil oma ülesandeid üles panna. Praegusel juhul selline võimalus, et kombineerida seda ülesannet. Ei siis juba olemasolevaid ülesanded ja siia juurde lisada siis enda poolt loodud ülesanded. Samamoodi ei ole võimalik praegu õpetajatele endale ei siis ülesandeid. Aga kindlasti tulevikus me kaalume, no praegu ülesannete loomine süsteemis on üsna keerukas, et me suudame seda muuta nii-öelda intuitiivsemaks, kasutajasõbralikumaks ja lihtsamaks, siis kindlasti tulevikus võib see võimalus tekkida. Kaja küsib gümnaasiumi ülesannete kohta. Et gümnaasiumis momendil praegu ülesannete kogusid loodud ei ole. Et gümnaasiumi jaoks lõi selle sama riikliku hanke raames ülesanded Tallinna Ülikooli loodud digikogumikud on siis see gümnaasiumi materjal, mis oli mõeldud. Küll on varasemast ajast mõningad gümnaasiumi ülesanded ka Eestis kättesaadavad, aga neid on vähe. Kule veel küsib, et kui töökogumike on mitu sarnast, siis ikka jälle samamoodi paremalt ristikesega on võimalik neid eemaldada. Et on veel küsimusi. Kui ei ole, siis võib-olla korraks veel toonitan üle need peamised asjad. Siit vasakult saate leida ülesandeid, teste,
keskele koondate kokku need, mida te ise olete valinud. Paremal siis teie üles õpilaste rühmad, mida te loote, ja siis ka lahendamisel jagamised. Ja siin siis tõesti näete ka, kui te olete pannud tähtaja, näete ka, kui suur hulk õpilasi on selle ülesande juba siis lõpetanud. Ja siin siis ka nupp, et lisa õpilastele jagamine. Jah, et toonitan veel üle, et ma küll alguses mainisin, aga eks ole tavakasutajad, õpilased ega lapsevanemad neid e-kogusid ega seda töölao funktsionaalsust üldse ei näe, et nad hakkavad seda nägema ainult siis, kui neile suunate ja lubate neil ka siis alustada neid töid või teiste. Ja Julia küsib siis, et kas on plaanis lõpueksameid sooritada selles süsteemis. Momendile jään vastuse võlgu. Praegu me tutvustame ikkagi puhtalt õpetajatele kasutuseks mõeldud harjutusvara. Tean, et teisis tasemetööd on juba toimunud. Et tõenäoliselt süsteemi arendatakse edasi ja kui peaks juhtuma, et tulevikus on ka lõpueksamid e-kujul, siis kuna tegemist on riikliku süsteemiga, siis on ilmselt kõige tõenäoliselt, et nad siin süsteemis toimub. Ja. Kas on kellelgi veel mõni küsimus? Aeg hakkab saama ümber. Ja tundub, et praegu küsimusi rohkem ei ole. Kui tekib küsimusi, siis kindlasti võite kirjutada otse meile kasutaja toele. Näitasin alguses ka, kus need kontaktid paiknevad ja saate kindlasti operatiivselt oma küsimustele vastuste. Aga kuna meie aeg on ümber, siis mina tänan. Ja loodetavasti oli teil kasu ja kindlasti käige EISIS, vaadake, kasutage ja soovin teile edu kaugtöö korraldamisel ka EISI kasutades kindlasti. Ja võib-olla mainin ka ära, et tegelikult no, EIS on ka väga hästi aktuaalses kasutatav, et isegi kui olukord kasutage ikka EIS-i. Aga aitäh teile ja kena päeva jätku!